jewe ntimuzombe igiturire ntaco nshaka ntaco nzokwakira kandi naho ukimpa nkacakira ntaco kizogufasha dusabe abakozi bacu kuva kuri komiseri ariko aravuga uyu mwanya n'abakomiseri bose n'abakozi bacu bo mu ntara ivy'ibiturire mu vyibagire niba mwifuza yuko turondera inyishu zibohora igihugu zibohora imiryango cyane cyane zigabanya amarira y'abapfakazi y'abapfakare n'imfuvyi nimwaha igiturire umukozi wacu akacakira uraca udutelefona uti yacakiriye uti za inoti 500 za 10,000 ati mbere kuva ndayamuhaye aciye atangura kuvyibuha hanyuma tumenye ingene natwe tuganira nawe n'inzego zadutumye buno butumwa. Amahoro niyo twabuze imyaka myinshi, ubutungane nibwo butuma tuza ngaha ku bintu byari gukorwa n'ubutungane. Mugabo ubutungane budakoze haca haba iki? Imanza superpose zigerekeranye 65, 69, 71, 72, 88, 91, 93. None mwagira bigenda gute iyo habuze ubutungane, iyo habuze imvuga kuri n'abadidinganya hageze ukuri turabumva turazi gituma. Mugabo kwiyumvira yuko turi bitangaza muri henze kuko ukuri nimwe mu kuryamanye. Babanze nawe nyine babige kuba mukuri, kuko hari umuntu ashobora kuza karira n'umwosoro ukamurenga kandi azi ko ariko arabesha. Azi ko ariko arabesha. Bayi babwiye twebwe mu gusevere dukora mu runani kandi dukorana n'Imana. Uwo tuzosanga ariko arabesha nta kinya tuzojya natwe cyo kumuhashura. Tuzoshikira natwe abahana cyane kugira ngo bahashe abantu bose bazi ko bariko baratekera ikinyoma muri severe kizobasambuka nico mukimenye. Abazo bibaza yuko bazotekera agatuka igiturire ngo bazanye muri severe bizobagora, kuko ako gatuka igiturire uzogatanga ko muri gatange mu ntara abantu bazabaza hariya kuri siege ingingo izofatwa. Ingingo yo muri severe ifatwa n'abakomiseri 13 bakoranye. Ni waronka igiturire rero abo bakomiseri 13 ukaronka igiturire kiza gukoropa imitwe yabo yose, ukaronka igipfukamura kizotuma bose bavuga rumwe ku kinyoma ciwawe, urabandanya. Hari abantu kumbure n'uburyo buke bari bafise hakubukoresha ngo baburane neza cyangwa bashikiriza mukati yabo baza kurondera ibiturire. Aho nagenda bashintege gose kandi nivuye inyuma muri severe nta giturire gikora. Uzogitanga nawe azamenye yuko yataye muri murembe mvuze ngaho kuzotembanwa n'amazi kigende, amenye ko yamuhata cyo azomufasha. Kuko twicaye turiko turaganira duhanahana ivyiyumviro kuri dosiye tuba turiko turiga, turavuga nyene turavuga kandi wewe uzanye byagushikiye ukazana ikinyoma gisindirwa ngaho nyene. Mwabyumvise abajyaga iturire n'abatanga giturire mube murababwira muti subiza inkota mu bwubati. Twege muri severe hatsinda ukuri, abafise ukuri bazotsinda. Ntuzocuza rero ngo kubera wahungutse ucuzana ikinyoma cyo bibaza ko severe izocipfuka ngo kubera ngo ukuri n'ukuri ko twajeje kurondera ukuri. Mubishatse mwebwe murongoye zone
mwebwe muri chef de quartier canke chef w'umutumba bariko bakonseye, hakongeramo bamwe twita abari mu rwego rw'abahuza. Nimona yuko twicaye twitwa severe hano mu Rumonge uyu munsi mu mayinga atarenga 2 canke 3, mwoduhamagara mwebwe nyene mukatubwira muti banyakubahwa uri mu Severe ni munyaruke hano mu Rumonge mu matati 105 yari amaze igihe kinini, twaronsa bumvikana bashika 70-80, twaronsa bumvikana bemeye gushira ku mukono ku masezerano muri ubu bwenge muri iyi nzira, kandi bahagarariwe n'ibyabona byo ku mutumba byo muri quartier. Ako kigoro mwebwe mugakora, ako kigoro gatuma mumenye ukuri gusumba twebwe tuvuye Bujumbura, gusumba twebwe tuvuye Bujumbura, mugatanguye uyu munsi mu mayinga 2 mu mayinga 3 twogaruka tuje gushira ikidodo ku masezerano arenga 40-50-60 yabemeye kumvikana. Habuziki mwebwe murongoye abene igihugu mu nzego z'intango kuri ico kintu gishoboke. Habuziki kugira ko kigoro gashoboke, kuko kuri murondera kubyari inyishu nukuri kuvi wanyu. Habuziki ubwabyo haravuze inkabuzo rero ni itonse, kuko murabona ibibazo by'amatongo n'amatungo hari ibintu yari yijejwe, hari ivyo yatunganije, hari n'ivyo yasabye bidatunganije. Kumenya tutimeka nk'abajeje intwaro dufise uruhara rungana gute muri ibi vyasigaye canke mu vyahereye hagati ico cari kibuze. Ubu rero muri aka kanya turamenye dushigikiwe kandi turi kumwe mu Severe ko dushobora kubikora kandi kugira aho bishitse. Ica kabiri kibuze gituma kumwe bidakunda no kwikubuza, kuko harimo ikinyoma mu mpande zose. Ivyo turabibona kwajeje intwaro. Ikinyoma kiva ku bitwa ko babifise barabinyaze, n'ikinyoma kiva ku bitwa ko bariko barabirondera. Ivyo tubibonera kuki aho usanga hari vyarondewe n'aba ukacubona haje abandi natwe turabikeneye, kuko azi ko watanguye kuza yarondeye ko muri vyiwe ibitari ivyiwe. Ico naco kiratuma kumure hari agahaze kwa kuri kudashobora kugaragara. Ariko kandi uko kuri hari abakuzi bashobora kuvuga igihaze rero byari bakuvuga, hari abatinya kuvuga, kuko usanga kumura ukati nkabivuga uruhande mvuze ukuri atari ko yagomba arangira nabi, ugaca usanga kumbure ukuri wo kuvuga mugabo yiherereye by'amazu sinzabona n'akaronse. Hanyuma umusente barazi nakabereka ko nakaronse kera nakaberetse n'umwe bararondera inzu yarazi nyene ndavuga none ko urutonde nyakuba ko handitse ko uyu ni wewe, bishigaragara ko umuntu kari kazi mugabo ubundi nawe yarahunze azi nyene yuko ataje kanibe ndayo afashe. Rero mushamake shikokarukizaga mugabo ico tubebereye ukuri tuzi tashobora gushikabona, ukuri abakuzi tashobora kububahura hanyuma bakakuvuga. Abagomba kuvuga biherereye mubikunze ko biherereye abantu bose kwa ukuri mwava biherereye. Ivyo uvuze birahambaye, wongere ko ikintu gikomeye. Wa muntu atinya kuvuga ku murango abandi bamwumva, hariho ubuhinga bwo kumufasha gusohora ukuri
babandi atinya batariho. Nawe urabuzi ubwo buhinga. Mbe bari muzi ko bijya bino twatoye hari umuntu yatinya kubivuga ku murango aho turi akatubwira ati ejo muradusanga imurembwe urenga murembwe yitwa Mutambara haje ibururi ati nimwabona natayi babije mukaratuzi rishasha niho hari ikinogo niko twakora. Banyakubahwa mutadufashije kuronka ukuri ko mu makaritiye ukuri ko mu mitumba bwerekeye amatongo n'ayandi matungo severe muzoguma mwiruka Bujumbura muzi ko turi ibihangange mugato muzotwita ibihangange mwatunyegeje ukuri. Chef de zone yanakubwirisha gutekereye nawe muri kumwe tugutekereye ijambo ryitwa reka gutinya bidogozi jimbere gira komandema ugire komandema yo kurondera iki yo kurondera ukuri kuza kubahohora aba bantu bose bavuze n'abatavuze tubafasha bivanye n'ingene umwe abazanye ukuri ubundi akavuga ukuri mukabace avuga ikinyoma bica bikugora tugaca tubirungika muri sentare. Hari ikintu gikomeye mwavuze kijanye n'abahunguze n'abasangwa ati bumvikanye kuko turabarundi gusa ujya yahungutse akeneye kubaho uwahunze akeneye kubaho rero bakwiye kumvikana. Je natanga akarorero ahantu hamwe aho kumgerangabo imbere yagirikana imanza zaho umutamafiriti yarapfuye abahungu biwe barapfuye n'umutamukanyi wiwe aherutse gupfa afise imyaka ijana irenga arinze apfa izo manza zitarahera twari n'umushikiranganji. Hanyuma rero uwahawe na komine Rumonge komine yabahaye iminsi 60 afiriti ahungutse akiriho n'abiyo mugabo ibavuyemo. Sentebe iraza irashikiriza uwo muryango wacu baravuga ko turushije abo bantu iyo miryango iraho hantu kuko baje kuhaba bava ku Rukinga mu Kideplasa aho baba bahamagarana barahaba abandi bagurira uwo mupfakazi Leziya uwamucuye rero zigomba guca kure we amaze kubona ko sentebe bice ibyo yikojeje niwe abizi. Hasigaye umuhungu wiwe ari we yumvikana yavuze ati je nari umusirikare nje muhira papa yarangurira icumbi uwo nasinyiye azavuga ati subiza amahera yanje jewe yanyumvikane kuko ndazi itongo rya papa iyo riri ingene yakurikiye umupfakazi ndabizi rero jewe nimuze twumvikane. Uwo muhungu w'uwo mutama yaraje muri uwo muryango wacu turumvikana. Abandi bose baraze ko bumvikana bituma mbere bamuhiga ubu yarimutse abibujumbura yaciye mu mutekano ngo none abataye mu kaga. Ibi bintu rero kugira ukiri icyaha urihana nuko mu bivuga y'ababikora urumva nabo bandi iyo baza bati uyu aba baraduhenze turakura none ntitugirane tuba mugabo barafise none bo bahunga bavaye ntibapfa ku mitumbi iwabo mu matongo yabo mugabo uno munsi baca bagumaho b'uwo muryango ukaguma uturatura utagira aho uba n'iterabwoba n'iki. Rero ibi bintu nk'uko mubivuze igihe bavuga ko sentebe ariyo ijejwe izo manza ntibashika ku itongo ngo bavuge bati genzuku bagushikiriza
nk'uko turi ngaruye mugabo ku itongo ntibahashika. Hanyuma aba muri sentare waratsinda ntibaza ngo bavuge bati wewe genda iwawe nawe nugume ngaho watsinda mu mpapuro. Mwumvise aho turwariye naho, yaba twikunda, yaba dukunda igihugu cacu, yaba dukunda abana bacu dusiga ku isi tubasize mu ngorane, ingorane twozitorera inyishu tugikomeye, sivyo? Nta kuri tuzovana Bujumbura tutagusanze kuri tere iwanyu, muri quartier iwanyu, ku mutumba iwanyu. Kudanganya ni haramu, ndabisubiyemo. Banyarumonge twaje kuganira iby'amatongo n'ayandi matungo, ndabasabe muhinduke, mwumva akamaro ko guhagararira ukuri k'umubanyi yanyazwe ibyiwe. Tuzoza twumvirize, mu gitondo mutubeshe, bukeye musubire mutubeshe, hama tugiye dusubiye inyuma muvuge muti kabisa turi badanganya sana. Hanyuma hagize gufata ingingo muri severe, swat bitunanire gufata ingingo kubera twabuze umuco, swat dufata ingingo atacipana n'ukuri. None ko muri abakirisu muja gusenga, ko muri abaporotesani muja gusenga, ko muri abamizima muja muri sigiti, tubagire gute tuzi ingorane z'amataka ari nyinshi muri Rumonge, Nyanzarake, muri Burunga. Tugire gute? Turondera ukuri muri Rumonge, ukuri kuva mu miryango, muri quartier, ku mutumba. Nta tongo rizomenya umuntu muri severe mutatubwiye amakuru yaryo. Amakuru yaryo muri severe tuyita historique de la maison, historique de la parcelle. Kimenya iyo baje bava kubera yuko abavyeyi babo babavyariye nko mu nkambi, batazi aho bashikira naho bagira gute, kubera ari leta mvyeyi ya bose yoce itegekanya kurya nyakubahwa musitanteri yabivuze, igategekanya ikigega ishobora gushumbushamo abo bantu. Hanyuma subi inyuma nyene ku vyerekeye ukuri, kumbure mwaragize amatohoza ahagije kandi n'ubu muracariko, kurya nyene nabivuze hariho abakurambere, haba muri aba turi kumwe ngaha, haba ku mitumba, nuko nabo nyene boronka mobilisation canke sensibilisation kugira ngo bavuge ukuri. Hanyuma namwe nkabasaba, murabona yuko mushika ku migwa mikuru aho mutora abasirimu, navuga yuko abari ngaha hari abasirimu, twabasaba yuko mwogerageza mugashika hagati mu gihugu, hariya ku mutumba hariho abatama ba kera bafise ukuri, bazi ukuri, bumva ibya severe canke bya sentebe bavyumva ku maradiyo, ariko mukigora naho bavuze ngo harimo abafise imvi bagize gute, mukagerageza mugendera mu modoka zitaramutse. Amabarabara aja mu makomine hagati mu gihugu ntabwo ari meza cyane, ariko izo modoka zoshobora gushikayo, mukagenda kugira sensibilisation, mobilisation hariya muri komine hagati. Uyu mukoronere avuze ati timba, hagararira ukuri. Mutahagarariye ukuri nta solution nyinshi zoshoboka. Ese twosaba Imana
abakuze gusumba abandi bakaja imbere y'abandi kugira basohore ukuri, kugira bashigikire abo bapfakazi, abo bavyeyi bagendana amaganya, amarira n'akabonye. Izi nyigisho canke ibiganiro canke ivyiyumviro turasangira ni ibyo kumanukana ku mutumba, muri quartier, mu mashengero, mu mashirahamwe, kuko inzu, itongo ry'uwagandaguwe muri quartier, ku mutumba, harababizi, iyo nzu harabayizi,